Arestado yung metong nga lalaki ang po nga duwang menor de edad, king pamanako, king metong nga bale, king barangay sa Lapungan, syudad ning Angeles. Metro mayo yung biktima direti kay Batdeng Titukang Patarang. Ay ning pamagbantiyan ng Patricio Mamangon. May balot yang takot at trauma ing babaeng iti kay Batdeng Linuban king kayang tuknangan king barangay sa Lapungan, syudad ning Angeles, alas 3 ning Ganeldo ngining Webis. Kwento ning biktima at inangging marap king kamera, magdili-dili kanong metod king karelang bale inyang makaramdam yang kaluskus ibat king sala. Matudtod ko po kayang kwarto, ating biglang linog. Kay plinashlatay da ako. Kaya akong dili kayang balela yung asawa ko na. Chuy hospital kasi may atake tatang na. O ka nang kay, aluway kabag kayang eran. Balo ko aluway yung asawa ko po. Kay batin ng mga after 5 minutes, lumuwal ko bala ko may ako. Nalapanayan ko talagang mako eh. Lakwas siya kanong mengal galitiin niyang tutukan ng pataram ning metong nga lalaki. Sa lubong kera nitang lalaki makahudya, kay maka-jacket ya. Tito ka na akong kutsilyo. Sino ka kaya? Hi ate, napaka ako, tsaka na ako titukan kutsilyo. Kay ba't ako mamin loob, ikit kayong kwarto kayang malati, makasindi yung computer. Bala ko, watcho yung asawa ko. May ngulisak ko, babe ako. Kay ba't ito, may takutan niya siguro niya, linuwal ya. Sinundan kaya paking luwal, kugulisak ko. Mana ako ako. Ating yung kaya beking luwal, ating manaya kayo. Kay ba't linob na ako king kabilang bale, kaya tang apartment da. Karing kami sinalikot kami pa, kanabang mamaus kaming tay. At uling may kapanyad sa koro kareng siping bale, mera kaping suspect a kinilalang i Ricardo Quintero Jr., 21 anyos, at aduang menor de edad na lalaking tuturing nga kasabwat na niti. May recover ibat kareti ing meto nga tablet ang pong relo. Aminado yung suspect na agawa na kano'ng krimen, pauli ning pamangailangan king pera. May ngailangan ang pera. May ngailangan ang pera. May ngailangan kang pera. pera. Bakit? Pilit ning biktima, mawawala naman ring mapilang cash at dapat sanang pamayad king ospital. Bali, sira-sira na ring drawer mi, tang screen door mi. Yung bag ko tugtog yak yung lamesa, kahit ang wallet ko, makabulat niya, lalangan din perang papel, bariyala rin at saka rin. Tablet ning katuwangan ko ang pang G-Shock, kay retapin perang pamayad hospital, dito mo wala. Samantala, pakisabi da rin kapulisan ang maging maingat at siguraduang pakalaklakan no rin pasbul da rin bale bayo matud. Mag-umpisa na karela yung kaingatan kasi maski papatrol-patrol na kayo maski alam mo rin patugutin pa magpatrol da rin kayong barangay nung masalis yung pamaglak ka rin bali ang tita mong screen door reta mong yang dilak na pwede naman na ilak din. Determinado yung biktima na ibalaw sing demanda laban kareng suspect ang mamarap kasong robbery with intimidation. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.